normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkında kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Mucizevi, en iyisi, en iyisi sonunda. Mucizevi, en şanslısı, aşkın kudreti hep şiddetli. Mucizevi. Efendim, iyi misiniz? O burada. Selam Uğur Böceği. Onu bir daha buraya getirmemi istemediğinizi biliyorum ama ne bulduğunu görmeniz gerekiyor. Göster ona Merinet. Ben buradaydım. Daha önce tanışmıştık. Sen Tiki hastayken onu iyileştiren şifacısın. Sen aslında bir veteriner değilsin. Pek sayılmaz. O gün okuldaki ilk günündü ve o tesadüfi bir karşılaşma değil. Merinet, başkalarına yardım etmeye hep hazırsın. O gün tam o anda muhteşem bir Uğur Böceği olacağını biliyordum. Ama sen kimsin? Usta Fu, Gardiyanlar Birliği'nin bilinen son üyesidir. Mucizenin gardiyanları. Ben Weiss, Mustafa'nın kıvamisiyim. Tanıştığımıza memnun oldum Merinet. Ben de. Biz gardiyanlar insanlığın iyiliği için mucizenin korunmasından ve dağıtımından sorumluyuz. Özellikle bu görev için çocukken seçildik ve yıllarca eğitildik. Biz daha çok gençken ben bir hata yaptım. Benim yüzümden gardiyanlar tapınağı yok edildi. O gün mucizelerden ikisi kayboldu. Kelebek ve tavus kuşu. Ayrıca antik sihir kitabı da sonsuza kadar yok oldu. Onda sadece eski süper kahramanların çizimleri ve birkaç garip sembol vardı. Bir gardiyan için garip değiller. Eski zamanlarda bana onlara bakma fırsatı bile verilmezdi. Ama kodun bir bölümünü çözebilecek kadar eğitim aldım. Bu sayfalarda Uğur Böceği'ne ve Kara Kedi'ye bilmediğimiz özel yetenekler kazandıracak farklı sihirler bulunuyor. Şimdiye kadar bu kitabın paha biçilmez olduğu aşikar. Kitabı neden aldın? Ben sadece o çok önemli portrenin arkasında ne sakladığını öğrenmek istedim. Sen bu konularda hiçbir şey söylemiyorsun. Niyetim onu sana geri vermekti, yemin ederim. Ama sonra onu kaybettim. Sana bir daha nasıl güvenebilirim Adrian? Üzgünüm. Sana başka bir tane getiririm. Onun bir eşi daha yok. O kitap benim ilham kaynağım. Bunu bilmiyorum. Senin hakkında pek bir şey bilmiyorum baba. Okula geri dönmeyeceksin. Natalie sana evde eğitim verecek. Her zaman bu sihir kitabına sahip olan kişinin tavus kuşu ve kelebek mucizelerine de sahip olduğuna inanmışımdır. Bir saniye. Yani sihir kitabına sahip olan kişi Hawkmoth olabilir mi? Bu kitabı nasıl keşfettin Merinet? Ben onu şeyin yakınındaki bir parkta buldum. Okulun yakınındaki. Yani onun kime ait olduğunu bilmiyor musun? Hayır görmedim. Gerçekten yazık. Bir an için Hawkmoth'un kimliğini öğrenmek üzere olduğumuzu düşünmüştüm. Onu mağlup etme şansımız olabilirdi. İstersen bunu araştırabilirim. Ama çok dikkatli olmalısın Merinet. Başarılı olursan kendini bir anda Hawkmoth'la karşı karşıya bulabilirsin. Çok dikkatli olacağım. Söz veriyorum. Usta Fu'ya neden yalan söyledin? Kitabın Adrian'ın olduğunu ona söyleyemezdim. Adrian Hawkmoth olamaz. Peki ya oysa? Bu süper bir kötüye deliler gibi aşığım demektir. Böyle bir şey yapamam. Onunla savaşmam gerekir ve... Sakin ol Merinet. Bir açıklaması olduğuna eminim. Bu işin temeline inmeliyim. Adrian'ın nerede olduğunu biliyor musun? Onun günlük programını ezberledim. Hadi gidelim. Onu göremiyorum. Bir terslik var. Adrian eskrim derslerini asla kaçırmaz. Hayır. Bu korkunç bir trajedi. O neden üzgün? Adrian bir daha okula gelmeyecek. Asla. Olamaz. Babası onu cezalandırdı. Ebediyen. Ne? Neden? Babasına ait olan çok önemli bir kitabı kaybettiği için. Babası mı? Çünkü ben durumun ciddi
Durum gerçekten ciddi ama Adrian'ın sağlık durumu iyi. Yani bunu düzeltebiliriz değil mi? Yaşananlara göz yummayacağız. Yani Adrian'ın kitabı değilmiş, babasının kitabıymış. Adrian Hawkmoth değil. Ah, biliyordum. Adrian'ın kanında bir gram kötülük yok. Fakat Nino'ya göre Adrian kitabı babasının izni olmadan almış. Ama bunu yapmak için bir nedeni olmalı. Farkındaysan Usta Fon'un teorisine göre Adrian'ın babası Hawkmoth olabilirmiş. Olamaz, o olamaz. Evinden hiç ayrılmayan egzantrik bir sanatçı. Gizemli, çok akıllı ama soğuk. Oğluna bile soğuk. Bu çok ilginç bir detay Tiki. Lütfen dikkatli ol Marinette. Olacağım. Tiki, benekler. Ha! Ha, ah, ha, ah, ah, ha. Dilini kedi mi yuttu? Mesajını bırak. Kara kedi. Sanırım Hawkmoth'un kim olduğunu biliyorum. Patilerini buraya getir hemen. Kitap olmadan ne yapacaksınız? Ne yapacağımı biliyorsun. Bu işe bir de iyi tarafından bak. Babam beni öğrenebilirdi. Biz Kıvamilerin fotoğraflanmamaları çok iyi bir şey. O fotoğrafçılar ne kaçırdıklarını bilmiyorlar. O kitabı bulmam gerekiyor. Yoksa okula asla geri dönemeyeceğim. Okula dönmek mi? Sen deli misin? Artık ev ödevi yok, artık alarm kurmak yok. Bunu kutlamalıyız. Biliyorum. Ona adını ben verdim. El Placo. 999 gündür olgunlaşıyor. O da neydi? Baban şu an çok meşgul. Adrian'ın şu an piyano çalması gerekmiyor mu? Oğlunun ihanetine uğramış bir baba kadar öfkeliyim. Akumam için ne kadar güzel bir av. Uzaklaşma küçük Akumam. Kara kanatlar kapan. Akuma neden hala burada? Onları kandırabilmek için başka biri olmalıyım. Ama anlamıyorum efendim. Nora, seni kovuyorum. Geçici olarak tabii. Buraya gel küçük Akumam ve beni kötü kıl. Ben artık koleksiyoncuyum. İlham kaynağım olan kitap benden alındı. Yeni bir kitap yapacağım şimdi. Ve belki de bunu yaparken birkaç mucize bulacağım, kim bilir. Babam benim yüzümden çok kızgın. O kitabı bulana kadar beni affetmeyecek. Sana aslında cezalı olduğunu hatırlatabilir miyim? Adrian cezalı ama kara kedi değil. Plek, pençeler. Olamaz. Kara kedi. Sanırım Hawkmoth'un kim olduğunu biliyorum. Patilerini buraya getir hemen. Vay canına. Sanırım sihir kitabının biraz beklemesi gerekecek. Natalie, bana gelecek pek çok ilhamın ilki olacaksın. Bay Agrest? Bana koleksiyoncu diyeceksin.